weh! Abih dimakan, weh! Balintih, balintih. Iyo. Ko kumbang ko ancap yo. Kumbang ko kopi mah. Caliak pedoman kaina. Pedoman di bawah, yo, pedoman di bawah. Ah, kau kecil lah dia tu. Caliak urang buka aja ni, tapi sawah, tapi sawah. Tapi sawah urang ni baga. Kopi mah kapuang kumbang. Nyo kawan marekam jo. Stop. Ha, aten apo aten manokiang ah. Oh, dah sedih. Kok ah. Hah? Ka batang tu ka mano? Yo. Babaliak ka bawah baliak.